بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Дибирас цо гӀалимчи жиндирго бакӀалда тананани, жинца жинда тӀад валихъ гьабулей чӀужугӀадан росасе кьезе хвананани гӀолищосухъе кагъат, жиндирго бакӀалда жинца мун танин абун яги гӀоларищ абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, дибирас росасе кьунанани жинца жинда тӀад валихъ гьабулей чӀужугӀадан, гъов гъолъ вакилави чӀелалда цебе цо гӀадилав чияс бициналдалъун, гьединан гъос гъой росасе кьейи бегьулинги абун, бихьинеги бихьулин абун, амма батӀиналда, загьиралда гъосие гъодинан гъой росасе кьезе хӀарамаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана, балугъалде яхарай гӀакъилай чӀужугӀаданалъ абунани, жиндирго валиясде дица дуе изну кьунин абун, гьабсагӀат дун росасе кьезе гьев чиясе дун ячине бокьарав. Гьединго дица дуе изну кьунин абунани гъолъ, дида цӀар тӀамун хадусанги, дир гӀидда лъугӀун хадусанги, гьеб мехалъ дов валияс гъой гьеб изнуялдалъун кӀиабилеб нухалъги росасе кьезе бегьулин абун. Гьединго гьеб куцалда цогидав чи дов валияс вакил гьавунанани, гъосги гъой кӀиабилеб нухалъ кьезе бегьулин абун. Щайгурелъул, гъос гъой кӀиабил нухалъ росасе кьеялда сразуго бетӀергьанлъи гьабичӀонананиги, гъоб тӀоцебесеб нухалъ гъос гъой кьеялда нахъ бихьун гъос гъой кӀиабил нухалъ кьезе бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана дибирас цо чиясде амру абунанани, жиндир вали гьечӀей гӀадан росасе кьейин абун гъосие гъолдасан изну щвелалда цебе. Цинги дов чияс гъой росасе кьунанани гъолъ гъосие изну кьезеги кьун, гьединан росасе кьейи бегьулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: فرع: لو استخلف القاضي فقيها في تزويج امرأته لم يكف الكتاب فقط، بل يشترط اللفظ عليه منه. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила, дибирас жиндирго бакӀалда гӀалимчи тананани, жиндир чӀужугӀадан росасе кьезе, ай, гъов дибир гуронани, гъолъул вали гьечӀей чӀужугӀадан дибирас росасе кьезе жиндирго бакӀалда чи тананани, гъосухъе кагъат хъвананани гӀоларила гӀицӀго. Гьелъул гӀаксалда шартӀ бугила, гьелде тӀадеги гъос кӀалалъ абизеги шартӀ бугила, дица мун дир бакӀалда тана, пуланай дица жинда тӀад валихъ гьабулей чӀужугӀадан росасе кьезейин абун. Гьединан дибирасул рахъалъан кӀалалъ рагӀиги абизе шартӀ бугила. ГьабсагӀат нехее бачӀине буго, жеги-жоги нугӀзал чӀезаризегицин кколин дибирасин абун. وليس للمكتوب إليه الاعتماد على الخط، هذا ما في أصل الروضة. Гъов, жиндихъе дибирас кагъат хъварав чиясе бегьуларила, гӀицӀго жинца гъов дибирасул хатӀалда мугъчӀвайги гьабун, гъой росасе кьезе гъосие бегьуларила. Гьеб бугила, ай, гъов, жиндихъе кагъат хъварав дов гӀалимчиясе гӀицӀго дибирас хъвараб мухъалда мугъчӀвайги гьабун, гъой росасе кьезе бегьуларин абураб жо. Гьеб бугила ал-Имаму Нававиясул Равдат абулеб тӀехьалъул аслуялда бугеб. وتضعيف البلقيني له مردود بتصريحهم بأن الكتابة وحدها لا تفيد في الاستخلاف، بل لا بد من إشهاد شاهدين على ذلك، قاله شيخنا في شرحه الكبير. Гьанже Булкъини абулев гӀалимчияс загӀипаблъун гьаби гьагъаб ал-Имаму Нававиясул Равдат абулеб тӀехьалъул аслуялда бугеб жо. Ай, гъов, жиндихъе дибирас кагъат хъварав гӀалимчияс гъов дибирасул хатӀалда мугъчӀвай гьабун, дой росасе кьезе бегьуларин абураб жо гьеб загӀипаблъун гьаби, Булкъини абулев гӀалимчияс гьеб нахъе чӀвараб бугил, загӀипаб жо гьечӀилеб. Щай загӀипаб гьечӀеб? ГӀалимзабаца баян гьабиялдалъун загӀипаб гьечӀилеб, гъосул гъоб нахъе чӀвараб бугила рагӀи Булкъиниясул. ГӀалимзабаца баян гьабун бугила, гӀицӀго дибирас хъвананани кагъат, дов гӀалимчиясухъе жиндирго бакӀалда теялдалъун, ой, жинца жинда тӀад валихьи гьабулей яс росасе кьезе. Гьелъ пайда абуларила, гьелъ гӀей абуларил, гӀалимзабаца гьедин баян абунил, а дибирас жиндирго бакӀалда гъов гӀалимчи теялъулъ гьелъ гӀей абуларила, гӀоларил. Гьелъул гӀаксалда гӀалимзабаца баян абунила чара гьечӀин абун, дов дибирас кӀиго нугӀ чӀезавиялдасан гъолда тӀаде, ай, гъоб хъвараб жоялъе гъос нугӀзал чӀезаризе кколела кӀиго нугӀ. Гьединан абунила Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас жиндирго кӀудияб шархӀалда жаниб, гьелда цӀар бугин абун диде абуна, Ал-Имдад абураб тӀехь бугила гьеб. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас Ал-Имдад абулеб кӀудияб шархӀ кколила гьеб, гьениб жаниб абунила Зайнуддинил мугӀалимас кӀиго нугӀги чӀезавизе кколин абун, гъов дибирас, гъов гӀалимчи жиндирго бакӀалда толаго кагъат гъосухъе хъвалеб мехалъ. ويجوز لزوج توكيل في قبوله أي النكاح. Валиясе бегьулеб гӀадинан жинца валихь гьабулей яс росасе кьезе чи вакил гьавизе, гьединго росасеги бегьулела гъой жинца ячун йигей чӀужу къабул гьабизе чи вакил гьавизе росасеги бегьулела. فيقول وكيل الولي للزوج: زوجتك فلانة بنت فلان بن فلان. Цинги валияс жинца жинда тӀад валихь гьабулей яс росасе кьезе чи вакил гьавун ватанани, ва валиясул вакилас абулела росасе магьари лъолаго, дица дуе росасе кьуна пуланав чиясул вас, пуланасул яс, пуланай чӀужугӀадан дица дуе росасе кьунин абилела дос. ثم يقول موكلي أو وكالة عنه إن جهل الزوج أو الشاهدان وكالته. Цинги гъодинги абун гъов валиясул вакилас росасе, ай дица дуе росасе кьуна пуланав чиясул васасул яс пуланай чӀужугӀаданин абизги абун, гьелдаса хадуб гъов валиясул вакилас абилела дун вакил гьавурав чиясулин абун, яги дун гьесдасан вакил гьавун вугеб хӀалалъин абилела, дов пуланав чиясдасан. Гъов валиясул вакилас гьединан кида абизе кколеб? Гьеб абизе кколела росасда яги гъов кӀиявго нугӀасда лъачӀонани, дов пуланав чияс ав вакил гьавун вукӀин жиндирго яс вакилас росасе кьезе. Гъов росасда яги кӀиго нугӀасда лъачӀонани, гъов вакилас абилела дун вакил гьавурав пуланав чиясул васасул пулана яс дица дуе росасе кьуна дун вакил гьавурав абун, яги гьесдасан дун вакил гьавун вугеб хӀалалъин абилила. وإلا لم يشترط ذلك وإن حصل العلم بإخبار الوكيل. Гьединан гьечӀонанийила, ай, кӀиявго нугӀасда лъананани, яги росасда лъананани, гъодинан абизе гъов валиясул вакилас абизе шартӀлъуларила, ай, дун вакил гьавурав яги гьесдасан дун вакил гьавун вугеб хӀалалъ абун, гьединан абизе кколарила, гъол нугӀзада яги росасда лъананани, гъов вакил гьавун вукӀин гъов вакилас бициналдалъун. Гьединан лъанананигицин, гъодинан абизе шартӀ гьечӀила. Гъов вакилас бицун лъананигицин, гъос вакилас абизе шартӀ гьечӀо дун вакил гьавурав чиясдасан, яги гьесдасан дун вакил гьавун вугеб хӀалалъ абун, гьединан абизе шартӀ гьечӀила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьел шурутӀал, шартӀал тӀуразаризе Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.